«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Утка. Өйрәк. Утка нападает. Өйрәк бәйләнә. Утка нападает. Өйрәк бәйләнә. В Уфе утки нападают на посетителей магазина, выпрашивая еду. Өфөлә өйрәктәр ашарға һорап магазинға килеүселәргә бәйләнә. В Уфе утки нападают на посетителей магазина, выпрашивая еду. Өфөлә өйрәктәр ашарға һорап магазинға килеүселәргә бәйләнә. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».